Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит олохтоох бириэмэ сэттэ чааһы 21 мүнүүтэ ааста. Уонна билигин биһиги дьэ Үөһээ Бүлүүгэ Намоли Ильин аатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи рок-фестиваль буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллилэр Саха театрын сүрүн режиссера Руслан Тараховскай, ону тэҥэ Чолбон бөлөх ырыаларын автора, гитарист Григорий Ильин бүгүҥҥү биһиги сарсыардааҥҥы ыалдьыттарбыт буолаллар. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Онто бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит төһө ыксаллаах тиэтэл дьоҥҥутуй диэн ду эбэтэр арыый наҕылларгыт дьэ бээҕит туттунугут хаптыныгыт бээҕитин сыаналаан көрдөххүтүнэ хайдаҕый? Наҕыл бул. Наҕылгын дээн? Мин даҕаны улаханнык. Улаханнык ыксаабаккын. Себоттон дьэ темабытыгар киирэр буоллахха, чахчы даҕаны дьэ бу олох интэриэһинэй рок-фестиваль буолаары турар эбит. Бу Үөһээ Бүлүүгэ туһунан сырдатарым буоллар. Бу кулун тутар бастакы уонна иккис күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ республикатааҕы рок-фестиваль буолар. Намолий Ильин Чолбон бөлөх салайааччыта, тэрийээччитэ, элбэх ырыа автора кини аатынан ол фестиваль буолар. Манна уллаана бу республикабыттан араас бөлөхтөр, хахалыы тыыннаах бөлөхтөр мустаннар дьэ күрэхтэһэллэр. Уонна Намолий Ильин ырыаларын ыллыыллар. Бу Дьокуускай куораттан сүүс-сүүс хардыы байҕал, колледж культураттан Роман Ксылбаеков оҕолоро, араас бөлөхтөр Хунтаартан Айтал, курдук биллэр бөлөхтөр тиийэллэр, биллэр музыканнар мустуохтаахтар. Уонна дьэ бу икки күнү быһа ол музыка дьоро киэһэлэрэ буолаллар. Уонна музыкаҕа сахалыы тыыннаах музыкаҕа аналлаах төгүрүк остуоллар буолаллар. Дьэ музыка инники сайдыытын, инники кэскилин туһунан кэпсэтиилэр буолаллар. Ол иһин сүрдээх интэриэһинэй тэрээһин буолаары турар. Уу, дьэ бириэмэлээх киһи баран сылдьыа эбиттин, наһаа интэриэһинэй буолуохта. Ол күүстээх туохтар тиийэллэр эбитти. Ону тэҥэ оттон дьэ бу Намоли Ильин туһунан биһиги отто көрөөччүлэрбитигэр сырдатан ааһарбыт хайаан да тоҕоостоох буолар. Намоли Оонньообут ырааттаҕын көрөр даҕаттан дьаха. Ол биһим кини быраата мин убайым Баһааска. Көрөр даҕаттан музыкалыыр. 5 сааттан музыкалыыр мин биирдээхпиттэн. Онон кини музыка эйгэтигэр көрөр даҕаттан сылдьыбыт киһи буол быһыытынан устунан ырыа эҥин оҥорбут буолуохтаах дии саныыбын. Уонна биһи бу чолбон бөлөх ырыаларынан чахчы даҕаны олоҕулааттахпыт дии барыта. Онтон хаҕалына да диэтэхпин арааска таһыспатым буолуо да. Онто чолбонун диэн кэнники улааппыттарын кэннэ биирдэ эрэ билиннэ. Дьиҥэ ити ырааттаҕа дии 60 сылларда. 60 сылларга. Ол 60 сылларга били дьэ аатырар Битлстар иннэ бары дьонну саҕастахтара. Ол кэмҥэ дьэ ол кэми кытта бииргэ хадда эрэ Ити туох эрэ чаҕаар быһыылаах, ситим диэххэ да туох туох Ол кэминээҕи. Дии саныыбын. Ону ол кэмтэн кэллэҕэ барыта дии. Онто ол чолбонун тахсыбыта диэн кэнники сыллар, 80 сыллар, 80 сыллар, 90 сыл. Ол ити кэнники бай. Киирдэххэ. Онон дьигинэн төрдө ол ити олобурун киһи төрөөһүнүгэр эбитэ дуу хайдаа эбитэ дьэ итиннэ баар быһыылаах ол сиэнэ. Дьигинэ. Онто атына барыта дэргэ диэри олохпут хайдаҕыттан тутулуктаах, ким кэлэн оонньууруттан, ким кэлэн тыл этэриттэн барыта итинник буолуохтаах. Себонто дьэ бу фестивальга араас улуустартан кэлэллэр диэтибит. Ким аны дьүүллүүр сүбэйин баар буолара буолуо да, хайдах буолар да, эбэтэр маннык фестиваль быһыытынан ааһар да? Оттон Күрэхтэһии курдук баар буолар да? Үөһээ Бүлүү культурата, культуратын управлениета, Үөһээ Бүлүү администрацията тэрийэллэр бу. Онно үлэлиир культура эйгэтин дьонноро тэрийэллэр. Онно дьүүллүүр сүбэ баар буолар. Онно чолбоннор бэйэлэрэ оонньуохтаахтар. Онно Намолий биллибэт да ырыаларын оонньууллара буолуо. Оннуттан Үөһээ Бүлүүгэ иһин оннук тэрээһини тэрийии туга баар ба. Били тэрийэ сылдьыбыттара холобур били ити Манчаары оонньууларыгар Хотой Айыы диэн фестиваль буолбутай. Ону син биир ол тэтиминэн эмиэ барар буоллай. Ол иһин холобур уонна ити ол республикаттан кэлбит бөлөхтөрүн буоллаҕына бэйэлэрин ырыаларын да ыллыыллар. Уонна ол Намолий Ильин ырыаларын били холобур чолбонунан биллэһэртаа дии. Ол кини ырыалара. Ону кинилэр билигин ол бөлөхтөр мустаннар бэйэлэрин көрүүлэринэн ол кини ырыаларын онньоон көрдөрүөхтээхтэр. Ой, наһаа интэриэһинэй буолар. Дьиҥэр бу республиканскай да буолуон сөп этэ. Республиканскай фестивальга. Ону хадда эрэ билигин онну көрүллүө. Холобур табык иин диэн баар. Билигин табык диэ суох. Республикаҕа ханнык да фестиваль буолбат. Толкуйдаан да көрдөххө. Севото бу түһэ сырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна дьэ бу фестиваль үрдүк таһымнаахтык ааһыа диэн биһиги эрэнэ хаалабыт.